Бүгүн биһиги улууспутугар музыка учууталларыгар, музыкальнай школа преподавателларыгар, детсад музыкальнай руководителлэргэр сүрдээх улахан тэрээһин буола турар. Бу Заречный кластер «Музыка для всех» диэн проекка Заречный класс бастакы дьаһала буолар. Биһиги республикабытыгар Михаил Ефимович Николаев проега «Музыка для всех» диэн проект бу иккис второе десятилетие уже хаҕаланна. Бастакы десятилетиебит түмүгэ буолбута. Бу манна республикаҕа үрдээх улахан үлэ ыытылынна. Ону буола бу биһиги бу иккис десятилетие эмиэ бу проект дальше салҕанаргар сыал туруораммыт бу ал Хэттэр уйонтон биһиэхэ бу руководителлэр, музыканнар кэллилэр. Холобур, Томпо улууһуттан икки оскуола, Таатта улууһуттан үс оскуола, Амма оскуолата, Мэҥэ Хаҥаластан түөрт оскуола, Уус Алдантан икки оскуола уонна оттон бу улуустартан детсад музыкальнай руководителлэрэ, музыка учууталлара кэлэннэр билигин биһиги бу регистрациябытынан 135 киһи кэлэн регистрациянан бу үлэбитин саҕалаатыбыт. Мы приехали делегацией, всего нас пять человек, преподаватели. И с нами еще приехало две ученицы, которые покажут свои музыкальные номера. Дома мы занимаемся мероприятиями, которые пропагандирует также проект «Музыка для всех». И в том числе с 2022 года мы реализуем такой инновационный проект для нас под названием «Старая пластинка», где наряду с нашими педагогами и работниками принимают участие любые желающие, которые хотят петь, которые хотят учиться вокалу. Соответственно, это как э, э, привлечение контингента является. Ну и, конечно же, в рамках э, проекта республиканского «Музыка для всех» популяризация инструментальной музыки, вообще, вообще любой музыки, как говорится. Маннык мероприятиелар дьиҥинэн биһи опорнай школа быһыытынан Эти Института геокультурного развития Министерства культуры, духовного развития диэн тэрилтэ кытта кинилэргэ опорная школа диэннэрбитэ. Ол иһин оттон маннык курсы повышения квалификации уонна семинардары ыытабыт. Ону бу ый буоллаҕына хайаабыппыт дьиҥинэн таах курс ыытыахпыт диэн кэлбиппитин ким Алла Иннокентьевна директор Чурапчы оҕо искусствотын дириэктэрэ бу ыҥырыытынан как раз бу закрытие первого десятилетия диэни кытта холбоон бу улахан мероприятие буолбутунан мин бу администрацияны уонна бу бэйэм коллегаларбын итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммын улаханнык махтанабын. Уонна оттон бу элбэх баайы дьону мунньаннар эплин билиҥҥи биһиги бу курспутугар туруорар вопроспут диэн оттон бу проект музыка для всех диэн биһиэхэ уже уон сыл үлэлээн кэллэ аны блин өссө уон сылга биһи былаан ылыннабыт уонна оттон итогтарын таһаарабыт дии.